Тырысандык. Кыштабайга хаттар яттым. Ак кагызды тултырып. Бары хиңядырга тырыштым. Каршымда утырып. Иң беренсе буляк болгон менин өләсәйме. Яңы тиш бит. Аты уның төшәлә китәсәйне. Берәй матур сибәр кызды буляк итһин агайга. Аудыңа бармай йөри, карап күрше апайга. Апайыма трюмо көзгі ин бұләр еткен ине. Көз қашын бұяп интіккан сақтарын көрхен ине. Бір көзі до, бірі қысық келіп сұғара қоя. Оны әр күн көрген айын олатай ізін юя. Олатайға яңы көзлік құлақ аппараттары. Яңы түш ұғала керек, ауырта яңақтары. Іс, бауыр, аяқ, қапқылдар, оның тоже бі қызлай. В общем, яңы ұлатайға алыштырханда ярай. Әсейге тұтқалы таба, хәм тұқмастаяқ еткен. Бір күш тұқ запасқа бір, кәрәк боларын білән. Атайыма, үп, үр яңы телевизор бұлат ет. Бір телевизорға талашып, әсей менен ұлар ет. Так, хаттей башланып кетті, сериалдар башлана. Атай әсей, үт, тәмсей, бір-бірін аташлана. Мәләкәй қустым һәм миңә зур йомырын әмәкәй. Дәмле генә, мәмәй генә, сюрпризлы киндер күкәй. Ошо ерҙә хатым тамам, һау булыптыр Кыштабай. Исемемде онотҡам, просто Кыштабай малай түгел, ҡыҙыҡай.